Oedden ni'n dal man y Cilch Moch a dipyn o gyffro ar gyfer y Pencampwriaeth Moch Ifanc. Moch wedi geni yn 2022 a tlws coffa Tom a Lilian Evans droed yr air yn y fantol i'r enillydd. Myrddin dal cadw gwmni fi fan hyn a mae yna 6 o foch arbennig fan hyn eto. Moch Ifanc i gyd. Moch Ifanc i gyd ar ôl cyntaf i o'n awr, tal fe. Mae, fes da ni, mae 4 pecyllus a 2 fadd yma, se. Da ni wedi gweld nhw'n barod. Ni wedi gweld nhw, Be di'r beiddiad? Y Gloucester All Spot te ydi un o'n nhw? Ie, mae'r Tamworth, y Gloucester All Spot, a'r Loop, a'r Berkshire. Wedyn mae'r Saddleback sydd wedi ennill cwpl o fynydyn nôl, a'r Welsh o troi'r air, Cymraeg. Rhys Evans droed yr air hwnna. Mae o'n cystadlu am tlws y teulu. A mae'n dipyn o hwch yr hwch Gymraeg, ond yn anodd gwybod efo'r beirniad, mae wedi bod yn newid i meddwl Mrs Tricia Hursley o Swydd Efrog, mae wedi bod yn... Mae'r sawl bryd wedi cael gwobr. Mae wedi aros at ei bryd i hunan o gwbl. Mae wedi newid o rown a... Mae wedi berniadu beth yw'r blaen ni. Ydy, a dim wedi dangos dim tuedd a dim wedi dangos i chardiau gwbl. Da ni wedi bod yn trio darllen ni ers y gystadleuaeth gyntaf. Ond... Does a ddim Petrens, mae Irwin ond oes a rhywbeth yn thynnu dylygad i fan hyn wan? Wel, mae'n anodd gweud. Ni'n gwybod bod y Berkshire Saddleback wedi ennill. Ni'n gwybod bod y Tamworth wedi bod yn ail. Wel, o'r hanner, wy'n bod dim un arall wedi cael cyntaf ail yma yn yr dosbarth. Ie, cystadleuaeth i fynd trwad i mochyn y flwyddyn oedd hwnnw, de? A hwnnw mae'n yn gynharach. Falle, cofiwch chi, mae hi meddwl nawr, mae'r sioe y flwyddyn mas yn Tachwedd, diwedd Tachwedd. A ydy hi meddwl pwy fochyn o'r gorau erbyn diwedd mis Tachwedd. Ie, pa'n sy'n mynd. Mae'n gwybod bod i bradu ta hi, mae rhaid i ddifedd pwy fochyn sy'n mynd i fod fel tyfudd erbyn Tachwedd. Ond os di o'n fochyn ifanc wan wedi enni'n 2022, erbyn Tachwedd, fydd hi'n adran wahanol. Wel, wy'n gwybod bydd rhai o'r ein erbyn ni, bydd nhw wedi cael beiddi y badd. Bydd nhw wedi also i gyd. Dim baedd yn siwr o'i altro nhw. Mae beiddi yn mynd i altro. Unrhyw un o beiddi yna, mae ddim yr un peth. Na beth gallu altro y dyfarniad fan hyn yw'r amser pryd mae fe ymlaen yn wsnodd wetha yn Tachwedd. Ie. Felly, beth ti'n drio ddweud ydy, ar bapur meddyle'r wobr gyntaf. Ar bapur, ie. Eiddo David Perkins Narbeth. A wy'n creu... O, mae'n troi nôl. Ydy anghofio rhywbeth. Gwni weld sy'n lleitho. Ydy'r tlws yn mynd i fynd ôl i troed yr air, sgwni? Dwi'n rhyw ame ar y funud. Rhys yn trio orau i ddal sylw'r beirniad yn hyn. Ond dwi'n credu mae'n eitha penderfynol, swn i'n dweud i bwriad felly gwni weld lle mae'n cael trafodaeth, mae'n siarad efo... Wy'n nhw fan y Saddleback di leifod. A dyna ni, fel o'n i'n darogan. A mwy eithaf bydd y Tamworth yn ail iddi. David Perkins. O Narberth ar Saddleback yn mynd ar wobr. A Tamworth yn ail eilydd iddi. A'r Tamworth fel oeddi, yn mochyn y flwyddyn, y Tamworth yn ail, Tamworth yn eiddo i deulu Nicholas. Felly mae'r tlws coffa, Tom a Lilian Evans, yn mynd i'n Narberth. Llon gyfaddiadau dwi'n drio dweud. Llawchedau mawr iddyn nhw. Oedd hi'n pechylles fach neis amser oedd hi'n y pare. Falle bod y badd wedi gadael bach o'i lawr yn y pare. Oedd hi'n... Wel, gwych. Gwerth i gweld, rai fi ddweud. Myrddin James, mae wedi bod yn bleser cael dy gwmni di, a dwi'n ddiolchgar iawn. Dwi wedi dysgu lot yn y gwmni di to heddiw. Wel, wedi dysgu ddechrau hefyd. Dim llawer, ond diolch beth bynnag. Diolch o ddewn chi.